Omu kuhikiiriza omuranga gwa gavumenti hamwe na Purezidenti Museveni ogw'ebya sayansi na tekinologiya omu mwaka gw'enkumi ibiri 21, Minisiture y'eby'obwegyese n'emizaano ekatandikaho enkora y'okugabira amashomero ga purayimare Science Kits okubahwera omu kushomesa abaana sayansi. Obwa hati, amashomero agarikuhika 336 ga UPE okwetoroora eihanga ryona gatungire ebikwato ebi kandi omu mashomero aga haine agu tutaayayiireho omuri disiturikiti ya Mitooma agarimu Bubangizi Primary School, Kati Primary School hamwe na Katerera Central Primary School kandi oku yoona abaana eishomo rya sayansi nibarihikira ahaiguru. Nitwenda kwebaza gavumenti kandi na Minister of Education in particular Mama Janet Museveni ahabw'enteekateeka nungi, innovation y'okureeta science kit, science kit ahabw'okugira ngu omuranga gwa gavumenti nigwenda ebya tekinologye, ebya science n'eishomo erikubaasa kushomesa omwana akeebaisaho atagiire kuronda emirimo. Kwonka mbwenu ekirikukira obwingi amashomo ga sayansi, science kit ni hands on, omwana yaashoma yaaba naashoma nka skeleton for instance agikwateho areebe ku araakwate aha mbaju ze areebe ziriya embaju eziri omu science kit y'ekishushani kyayo oku ekikushusha then akyetegyereze eryo eishomo tiririmuruga mu mutwe. Sayansi egyo abaana abaagikozire ahari 52 tukashanga ngu boona baingi bakakora gye munonga sabujekiti egyo ahakuba bakakora omu distinction one, two na three. Abaana babiri bonka nibo baatungire credit four. So itwe kutwariza hamwe abaana boona sayansi bakagihika. Mbwenu ekyo nitutwara omugisha gw'okusiima gavumenti ahabw'okutuheereza science kit. Abashomesa omu mashomero aga nibagamba ngu kwiha batunga science kits ezi, eby'okushomesa bikaboorobera. Noshanga nka concept ninga shi ekintu eki nabimara obwire bwingi ndikushoborora hati ndikutwara akaire kakye ahabw'okuba abaana nibaba bagizire bata bakikyengire. Omu murimo gw'okwegyesa abaana ahabw'okuba kibayambire kugira ngu abaana nibeega ebintu ebi barikureeba kandi ekyo kibahwereire baahika eishomo rya sayansi. Omuri disiturikiti eya Sheema nayo amashomero nka Nyakabungo Primary School, Muhito Primary School hamwe na Kanyinya Primary School eishomo rya sayansi abaana obwahati niryo barikukizayo okukora gye. Abo abaana waaba comparinga n'omwaka oguhweire, omwaka ogw'enkumi n'abiri n'eshatu ogwahweire gurya abaana bakozire kurungi munonga sayansi eyaabareeteire baaza baingi omu idaara ry'okubanza ninga grade one. Kandi neehwera omushomesa kuraka kumara gye syllabus ye mbwenu nesimplifyinga work y'omushomesa. Tugaaniireho n'abaana abaakozeise Science Kits ezi. Omu sayansi nkaihamu credit three ahabwa science kits ezi tubaire twine omu ishomero kubaasa kutuyamba tukeega sayansi. Ku twabaire tuza kwega tuza tica bitureetera ebintu ebi tuzaho tuza kubyega kandi tubyega nitubireeba. Tinikukira omu PLE nashangamu ekibuuzo eki naabekyera kukora practical work. Enkora egi ey'okushomesa barikukozesa Science Kits ekatongozibwaho Maama Janet Kataha Museveni omu mwaka gw'enkumi ibiri 21 kandi abaana nibashoma ebintu ebi barikureeba hamwe na n'okukwataho okutandikira aha kibiina kya kana okuhika aha kibiina kya mushanju. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.